DPP oye! DPP oye! Apingu oye! Apingu oye! Planta oye! Onse oye! Onse! Mwiwanji! Kamodzi kawe. Ine ndo sanga kwambiri. Konso monga mukuona ndi bwino kwambiri. Choyamba nene kuti ngati zimene anena Mai Maria Kaenja zimene akita Dar Suleiman, if it's true, it's very, very wrong. It's very, very wrong. I'll tell you something. 4 weeks ago, my lawyer, Mpaka kwa Daudi Suleiman, kumuda kuti zimene kuchita MBC program yao kuti tukaena every day castigating me asiye zimenezo kwa sana yanke nsoya ndetiona na pa September 16th. DPP oye! Yamba ndio sanga kwambiri kuti mabwera mwanyi choncho ngakhale kulozizira lero ndikulizika kwambiri. Mwaonesadi kuti makona chipani makona DPP ndiye pa 14 mlede. I'm sure I'm mlede ndiba ine sikufunsa kuti mundivotere ayi ndikatero ndikuchimwirani ndikuzowa kuti ine munivotera choncho ndangobwera kuti ticheze papita nthawi itali kuti ndikuoneni ndione nkhope zanu zachikondi zaulemu kuti ticheze basi kwa ndizowa kuti makomzi kakhale kuvota pa 14 September. DPP oye! Let me say one or two things about my Gen answer and why Nasanka. I've known my answer for a very, very long time. In the means of justice, Mbona Bingu, you and I Attorney General. Net na grandchildren kwa mbili mawezi kujaza malamu. Komanso, Gen answer anasankirani Dora Bakeni of the High Court. Abingu anasanga kukhala Attorney General. APM anasanga kukhala Chairman of Malawi Electoral Commission. 3 different presidents. Nekuswena kuti she's a person I respected my president of Siana, and I know kuti agwira ntchito kwambiri as Maria Kaenja Miskanja kuti tifuna government la malamulo osaka government yokapa anthu okwalesa anthu my demonstration is on so I ndanizowa kuti boma ine ndi answer lizagwira chimodzi. Before I proceed, kwamba ndipeleke ulemu kwa former First Lady
Komanso ulemkwa Dora Jane Ansa, ulemkwa Right Honorable Chihana, ulemkwa Secretary General Bamo Peter Mukito, ulemkwa Vice President Onse, IDPP Ford. Also, ulemkwa Secretary General Ford. Ule Governor Onse, IDPP Ford. Ule Mukwama, this governor, IDPP Wayankha Ford. Ule, my member of parliament, IDPP, they Ford, including leader of the opposition, Dora Joy Chaponda Ulenwanu. Koma sore mafumuri pano, ampingo, ni non sabanga muri pano ulemwanu. Lero ndosa wakwambi, first of all, kuri launch manifesto, komanso kuita launch campaign. Actually, campaign number since the convention, we have been campaigning all this time. This is just a formality. Put a Lero with a launch campaign formally. The government announced Kuti Gwizana Kwambi Pantaya campaign, everybody should go through campaign, door to door, municipality ponse, nyumba, kwa Onse, mupide kaja campaign, Musare Mutharika, ngani mupida Akudwala, haindi kifua, mumpase parado, muntenge banjinga, akavore, from Mutharika avote. Dibigoye, komanso ena, kaya munata kadija, karisiri kaja, kaya na munagulisa, mukavote shwazina anuli mkaundula. Kumene munanembesa, zina mbuku menemo, ne mpide mukavote, azakulani kumvora. Tafula zimene hizo, isawai, shunga simu we need to take the government back in Navomina, Kubeyanso, Kurindime, Kachinai, Chifuga, Ndifuna, Ndipumuse, Zikolino. I didn't come here for personal gain. Dinabura. So I love the DPP and I love you all. Nimakona no Samalawi, Mukaya Anthu Fulu, Pakaipa Jumukapolo, Defakapo Maganana Kunzuzu, Nana Kunzuzu, August 2018, Universal Livingstonia. Quote, if Malawi is not careful, one day evil will rule this country and Malawi will be held hostage. End of quote. Kulingati sisamala, sikulina, satana, azabu ya kulu Malawi, ndipo anthu tizakha aukapolo. De panodu, ukapolo wanjala, ukapolo panandawama, onse ni ukapolo, kwanza ukapolo wankhanza, kopa boma, losiyana, koma kulondi kwatu, this is our own country, kwati kuopa, anthu asamawapo boma. People should respect government, but not fear the government.
So ntchito ya government kuteteza anthu. Ntchito ya government kuti anthu akhale osanga. Monga ananena mu American Declaration of Independence in 1776. Ananena kuti 3 things: responsibility of government, life, liberty, and the pursuit of happiness. Kuti pakhale munthu moyo, ufulu, komanso anthu akhale osanga. It's a job of the government to make sure that people are happy, that they are not suffering. The job of government. Pakali pano akuti paziko lonse lapansi anthu akumawa number 2 panthu amene ali achisoni komanso omvesa chisoni. That's not good. That must end. That must end. Tipulumuse. Ndiye ndikuuza MCP. I wish the TV was working. Kwandi kuti, let my people go. Let my people go. Chifukwa ine ndizatenga kupita ku Kanaani. Osati kubaga moyo ayi. Koma ku Kanaani, I'll take you, I promise you that. I'll take you there. Ndikuziwa. I've been on mountain top. I've been on top of Mlanje Mountain, and I've seen the promised land. I promise you, you and I will get there. September 16th, we will get there. But we must work hard. Tipizane manja, limozi, determined, we'll get there. Tiangane pasogolo, osangana kumbuyo, ngati mkazi wa Loti uja. Mokumbuka, kazi wa Loti, anana kumbuyo, anasanduka oje. Chulu cha nchere, mzasanduka nchere, mkana kumbuyo John. Mujana kusogolo, so let's go together. Don't look on the side. Don't be distracted. Just go until we get to Canaan. So go until we go to the polling station there. Asa kunamizana kukupasanika 50 kwacha and so forth here. Koma kupasana 50 kwacha tengani. Ndani angakane namba. Paibi. Ngakhe anandipa sana 50 nditenganso. Kama sinabodera hayi. Sinabodera. De tengani. Kama 50,000. Kama 1,000 tengani nditu. Tengani. Kama ndindama zantu. Siza otu. Santo ndi misonkhano imeneyo. So palibe sauti mzakuti ziko bwana. There is no reason for chwani ndama zanu. Now, if you read monga tana manifesto, sinyankula za manifesto, chifukwa I think Dora Magalasi alongoswa bwino kwambiri zonse. Koma if manifesto atu timati people centered. It's built around people. Monga anina Dora Magalasi tukuja decentralized government. Mazwa decentralization kuti boma lichoke kulilongwe lipite midzi. Mphamvu ichoke kulilongwe ipite midzi. So my village, my district, akani budget yao. My constituency, akafapa mlato, ama mlato wao, and so forth. Ndi budget metabasi. So most of the money will move to Kulongwe, kubwera so forth.
then ndikuno ku Blantyre ndikusimikizeni ndikuzawa kuti Blantyre yaonongedwa. Blantyre was the industrial commercial capital of this country. Deliberately yaonongedwa kuti makampani onse ofunika kama housing chanchani zonse zapita ku Lilongwe. I was talking to one of the hotel people who had a business. They've got Blantyre somebody out and you got pants. Come and I promise. The first day at 8 o'clock on the 17th, Kita issued a decree kubeza makampani ameja kuna ku Blantyre. This is the commercial capital of Malawi. Komanso ndikuza kuti Blantyre, the football capital of Malawi. I promise you, in addition to my stadium, Ajanamba, the United States, in fact, in Amba, Henry Musa, we started negotiations in the Bomarina La Kunja. Could Blantyre could come modern stadium. In addition to Kamzu Stadium, another modern stadium. Shokuro, the football capital of Malawi, Zmezo, Tizaichita. So global. Now, kabla mnakuja manifesto hakuna basi magasu ya hakuna mazimeja sachita ya ngada atamiza ntaja about 2020. I can tell you kuti ife tikalongeza timachita zimenezo tikalongeza timachita Mwone about 2014, tinaonja kuti tikonza chuma, sina konze. Nana kuti tibwa ni makomite college sana bwere. Anabwa. Nana kuti titse za njala, sina tete. Zonse, nana kuti tibwesa forex, sina bwesa forex. Pameni na choka ine, forex na over $1 billion US. Yeah, forex. When I left the government, I don't know, but I left over $1 billion in forex. So chichon se chimeta ongela tunachita. Antikabranso tipiri za zimenezo. Certainly, kwa Chinyamata, program ya Community Technical College. Tipiri za constituency Onse, Mpaka Community Technical College. Debi oye. Komanso kwa Anthu, Mutharika, kandi Oruma, kamabanja anamasie, Anthu Akudwala, tipiri za Malata Cement Services. When I left in 2020, tinamanga nyumba 15,000. My aim was within 10 years, pasakaye nyumba ya doti kwa don't have no Malawi, and we'll do it. We'll do it at the program. Judges don't select that promise manifesto ya zikidika I tell what. Because in the plan, I think I can disclose today. I think Honorable Manifesto hinted at it. Kuti nakazikisa group economic recovery committee. Committee yokonza ziko lino. Committee imeneo ya maiza nchidaje.
report is ready. Could be beginning September 17th. Take it implement program imeno. Tiamba program imeno. Yo konza ziko lino. Ti ready. Program till now. Of course, it's disclosed now. Akudwala angatibelezo. And they disclose because I can assure the truth. Kuti fight the program imeno. Economic Recovery Committee. Take it as measure. And I'm sure for the next 5 years, zikono kantimake chuma njala mavuro siasara tiza tazimenezo ndikuda assure ife tikaongeza timachita zimenezo. And this time tichita zimenezo. Assure that. Because Onse ziteke chama di vote, vote musaiwale. Commence before that campaign, mubiwa bakompali ponse muveyi wanu mpide kulikos mauze za manifesto mauze zimefa kuti tifata chite anthu amizi. Tifata kuti anthu amizi atukukenso kuti ma program aja achitukuko atukaye kulilongwe apita imizi kuti anthu azipela ntchito mizi mwawo. Kangati mufuna kupanga kapela nsewu kakumanga chipatala ndetu anthu a mizi menemo alemera ntchito ndiza zimenezo ndakhalani mwa anthu ochita ntchito opeza ntchito kuti madam menemo murukuke. Choncho ndikuza kuti kwada ndinaye ni maambi kama I think kwada somano silifa kuti mwende usiku ndikuthokoza kwambiri kuti nonse mwabwera kuno. Ndithokozenso kwambiri a Manifesto Committee. Ndithokoze kwambiri Honorable Chihana ndi Ford kuti tagwirizana choncho. Komanso ndithokoze kwambiri our Central Executive Committee ntchito imene agwira kuti program yalo from what's Comesa? Not Comesa. From where was it? Yes. Mount Sorted, not Comesa. And here, zonse zaindabwera kwambiri ndikuliziwa kwambiri tipitire kugwirizana kukondana tonse ndi banja limodzi ndewo ambuye akudaliseni ziko kwambiri zikoma. Manager Democratic Progressive DPP apita Mutharika pa kungotsiriza kumene